Adorons ça. Pour fêter le 400e anniversaire de sa naissance. Ois, Phoebos, Dieu de lumière, ma prière fait que je puisse avec art forger d'un or sans mélange la louange du maître ouvrier ronçard. Soit que d'aventure il erre, solitaire et pensif au fond des bois, épiant ce que nature lui murmure de sa plus secrète voix. Soit qu'il célèbre en vers tendre sa Cassandre, marie la joue en fleurs, ou que d'une voix dolente il lamente, chaste Hélène, ta rigueur. Soit que l'ombre de la treille il éveille à l'escrime du couplet, Belot, Baïf, son fidèle, et Jodelle, et son plus cher du balai. Ou que, d'un poumon farouche, il embouche, comme un roncevaux, le corps, et taille, à grands coups d'épée, l'épopée de Francus, issu d'Hector. Ou que, jaillit de son air téméraire, d'un trait d'aigle impétueux, il aille, bravant la foudre, noir de poudre, ravir l'ode au fond des cieux. Toujours, d'un grave ou d'hostile, il distille l'ambroisie et ses accents, comme une haleine pâmée d'idumée, sous le lame avec l'essence. Toujours, sa bouche confesse la sagesse, sans rien de vil adulé, puisqu'au roi même il découvre, en plein Louvre, un sévère et franc parler, leur montrant quel péril crée l'empirée, et que si haut que leur droit délivre sentence au monde, plus haut gronde le ciel, tribunal des rois. Il sait d'une rose en cendre faire entendre qu'ici-bas l'essentiel consiste à cueillir d'emblée l'heure ailée pour en épuiser le miel. Surtout, fidèle au vrai rite, il agit à sa garde un éclair prompt, et de la racaille intruse, chez toi, muse, pulvérise l'escadron. Je te salue et révère, ô bon Père, qui, miracle sans égal, de l'un jusqu'à l'autre pôle, fit en Gaule bouillonner l'onde au cheval. Ô toi, qui de la dépouille, de la pouille et de Thèbes a construit, pour notre âge, de main fait un trophée dont l'univers s'éblouit, qui menant Pégase boire dans la Loire, et pliant tout sous tes lois, sut te rendre sur la terre tributaire jusqu'au sceptre des Valois. Toi qui repeuplas la cime du sublime Olympe, un temps dévasté, et des dieux d'apothéose, saints de rose, rouvrit l'immortalité. Longtemps une engeance impie, qu'elle expie son gréement noir acquérant, sur ta gloire a voulu mordre et détordre la palme inscrite à ton front. Mais ton bruit prit violence de l'offense, comme un filet d'eau courant, grossi de l'effort contraire, s'en libère, du coup devenu torrent. Ton culte ainsi se répare, en fanfare, et l'on voit au pur sommeil le signe heureux enfin luire de ta lyre, acclamé à tout jamais.
rustre ignare s'éblouisse d'artifice, puéril et de clinquant, qu'à sa substance il préfère la chimère, image de son néant. Moi, t'avouant pour ancêtre, je veux être celui qui, sans défaillir, debout sous ton péristyle, nourri d'huile, la lampe du souvenir. Je veux être ta cymbale triomphale, et jusqu'à mon dernier jour, t'offrant l'encens d'une nuit continue, faire à ton ombre séjour. Depuis qu'au sombre royaume, son fantôme, plein le soleil aboli, 4 siècles n'ont pu faire, sur sa pierre, déferler la vague. Oublié. Puisqu'échoua, retourné, la journée, où Vendôme, seigneur, a vu naître au pied d'un être, ce Dieu, maître, des pasteurs harmonieux. Vous, dont il reste le guide et l'égide, jeune disciple roman, entonnez à son adresse d'allégresse un sonore Iopane. Iopane, sur la frêle chanterelle et sur les cuivres vainqueurs. Iopane, bout de flamme dans les âmes. Iopane, dans les cœurs. Qu'un auguste et saint délire vous inspire et, joints du même étendard, criez tous à perdre haleine. Gloire pleine, ô maître ouvrier ronsard.